kendi erimi buldum. Buldum diil bir erdä dä. Universitettän kabledim o zaman, o taa geniş, o injeneriya, menedjment. Kısadan demää, fermer. Siz o topraa bozêrsınız. Yapın ölä, ani o toprak alışsın. İlk uzman çiftçi uurunda eşek. Şakadan ölä, ama eşek. Sän lääzım alasın yanına onu, naşey kendisi gezecek hem bozulmayacek. Oradan da uzanêr hayvancılık gagauzlarda. Taa az toprak. Topraklan işlärdi bulgarlar. Neçin sän kaldırmêêrsın vakıtça telefonu? Deerim, afedin. Deerim, benim ellerim dirsädän çamur içindä. Bän lääzım uşaa göstereyim. Deerim, bän annêêrım sizi dä, bän lääzım sizä. Ama annayın siz tabii, haberleri hiç seyretmeyin. Biz toplanmadık, ani politika. Biz toplandık, bän üüreneyim, ne sän yaptın. İisin mi, saalıın var mı, neylän yardım edeyim sana. Biz bunu toplandık. Diil politika naşey olêr dünnedä. Bozmamaa imeyin dadını, diil mi? Bozmamaa. Zerä var nicä çekişmää. Georgiy, hoş geldin podkastımıza. Bän görerim, ani sän ölä bir genç adamsın, 23 yaşındaysın, ama sän global trendlerinä verilmeersin. Te senin yaşaman, biraz lafettik sennän, sän hayvancılıklan zanaatlanêrsın, topraklan işleersin, bu işi üürenersin dä, dooru mu? Dooru. Çiftçilii, dooru mu? Çiftçi uuru. Hem dä taa ellän taa yapêrsın incä zanaat, topraktan çölmek, başka işlär ellän yapêrsın. Da bän sana birkaç kerä aradım seni. Bu afta, geçti afta da sän telefonu hemen almadın. SMS-ka hemen cuvap vermedin. Avşamüstü, açan bol zamanın oldu, ya da işlerin arasında oldu bol zamanın, sän baktın, bana geeri telefon açtın, yazdın. Bän taa o zaman annadım, ani bu genç çocuk başkasına benzämeer. Zerä taa çoyu sade bekleer, telefonu baarsın, piklasın ya da biri arasın onu da cuvap etmää. Demäk, sän bu kadaradan pek baalı diilsin tehnologiyaya. Dooru mu söleerim? Hem neçin? Dooru, ama azdan. Çünkü benim babum deer, sän kimäsä lääzımsın, seni bulaceklar. Bir kerä telefonu açtıynan, o bişey diil. Ama 10 kerä arasa, sora. O zaman belli, ani adamın neeti üüsek, ona lääzımsın pek. Ama tehnologiya baalıyım. Ama faydalı tehnologiya. Diil, ani serbest vakıdında oturasın, bişey seyredäsin, sesläsin, oynasın. O diil benim için. Bän tehnologiya kullanêrım bilgi uurunda, yaradıcılık uurunda. Onnar bana yardım eder benim işimi yapmaa. Açan bän görerim ondan fayda, o zaman da bän kendim dä kullanêrım, başkasına da vererim nasaat, alsın fikiri. Ama bak, te şindiki tehnologiyalar ölä bizi yapêrlar, ani biz sade bilgi hem informaţiya uurunda yapalım bişey hem kabledelim. İyelim informaţiyayı. Demäk, sora tehnologiyalar yapêr ölä, ani insannarın arasında telefon tehnologiya durarak yapêr ölä, ani biz lafederiz, baalantı kurêrız tehnologiya aşırı. Diil direkt hemen sän, bän, ama onun aşırı. Da o diiştirer bizim baalantılarımızı, diiştirer insannarın laflarını hem ideyalarını. Zerä tehnologiyadan sän sade informaţiya verecän. Ama insan yaşaması hem baalantısı o diil sade informaţiya hem bilgi. O taa duygu, o taa sıcaklık, dooruluk. Şindi gençlär, te bän okudum bir statistika, taa çoyu telefon açmêêr biri-birinä, yazışêr. Bilersin neçin? Neçin? Zerä telefon açmaa da, lafedip tä sölemää bişey, taa çok stresli, taa çok empatiya lääzım sana, taa çok sän lääzım, sän taa çok baalantı duyêrsın, zerä sän taa insanın sesini işidersin. Te ölä taa yakın o, ne kadar yazarak. Sän var nicä yazasın, ne istärsän insana, o biraz seni taa uzak, te ölä tutêr. Bunda da dooruluu var, ama benimcä, bän biläsim, ani insan bu vakıt serbest, bän ona açacam telefonu. Biläsim, ani o iştä bulunêr ya da üürenmektä, o zaman yazacam, bilerim, ani o okuduynan bana cuvaplayacek. Sän bir genç kişiysin, kim global trendlerinä karşı. Tabii ki bu şey. Bak, hepsi lafeder rusça, İnglizçä, başka, sän gagauzça. Diil sade gagauzça. Nu, başka dillerdä. Ama bu var sendä. Sän beenersin gagauzça, bu belli. Demäk, çoyu gençlär kaybeder bu işi. Sendä var o. Taa çoyu serbest vakıt internettä geçirecek, videolar boş-boş bakarak. Sän ellän yaradêrsın bir şey. Topraklan. Aaraştırêrsın. Da te bu taraftan sän benzämeersin başkasına. Bu anahronizm ona deerlär. Açan bir kişi sansın eski vakıtlardan düşmüş şindiki zamana. Öncä maşina vremä. Sän beenersin bu 21-ci asiri, osa istärdin yaşamaa başka vakıtın, istoriyanın başka vakıtında mı? Şindi yaşamaa diil kolay. Ama yaşadım bän taa ileri bu bilgilärlän, ani bendä şindi var. Bän sanêrım, olaceydı paradoks. Aha. Onuştan bän bulunêrım orada, neredä lääzım bulunayım. Aha. Dooru. Benim var dostlarım, söleerlär, bän pek istärdim yaşamaa 16-cı asirdä. O devlettä. Bän bu istärdim yaşamaa eski Rim vakıdında, o zamannarda. Ama Allah bizi koydu, biz bu vakıtta yaşayalım. Bu devlettä. Sän bak, biz ayırmêêrız bunu. Neredä duumaa, ne vakıt, ne devlet, ne ana-bobadan, angı ayledä. Biz ayırmêêrız. O bizä veriler nicä fakt. Sän lääzım kabledäsin onu. Da te o verilmiş işlärlän sän sora yaşamanı ilerledäsin. Sora var nicä nasıl diiştiräsin. Ama te bu taraftan Allah yapêr kendi işini da koyêr bizä. Şindi biz ya kayıl olacez bundan, ya da karşı gidecez. Bakarsa, karşı gitmää fayda olmayacek. Karşı gider o insan, kimi annamêêr, angı niyetlän onu yollandırdılar. Bu erä? Da. İnsan, angısı annêêr, duyêr, ilerleder bu üüsek maanalı yaşamayı. Da. Bän kendi erimi buldum. Buldum, diil bir erdä dä. Da, birkaç erdä. Birkaç erdä. Neredä senin erin? Neredä buldun? Benim barabar yaşamam gider bilgi uurunda da, yaradıcılık uurunda da. Bän görmeerim onnarı ayırı. Çünkü bän, bana bilgi uurunda, çiftçilik uuru. Şindi biz yaşêêrız ölä vakıtta, açan çok insanın arasında gider laf, ani insan köstek koyêr tabiata, bozêr. Diişiler bizim havalarımız. İnsan çok iş yaptı bu iş. Şindi benim yaşımda insannar lääzım düşünsün, naşey yapmaa, ani durgutmaa bu olayları hem çevirmää geeri. Bän dä bu uura katıldım. Çözeyim bu zorluu. En önemli bu uurda, neyi bän var nicä yapayım, Ruzvelt dediydi, yap onu, ne yakışêr, orada, neredä sän bulunêrsın. Onunnan, ne sendä var. Bän buldum, buna görä, bu söleyişä görä bän buldum kendi erimi. Çiftçiliktä. Sora, agronomiya. Agronomiya. Agronomiya o çiftçiliin sade bir köşecii. Bir köşecii. Benim uzmannıım taa geniş. Universitettän kablettiim uzmannıı, o taa geniş. O injeneriya, menedjment. Kısadan demää, fermer. Fermer olurkan, insan lääzım düşünsün topraa işlemää, hayvancılıı, toplanılmış malı geçirmää, yapmaa, neysä, un, şarap, demää, o da üzümdän yapılır, nicä tehnologiya. Malı büütmää, sora onu işletmää, sora onu satmaa. Onu satmaa, korumaa. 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 O koca proţes, o koca bir küçük devlet gibi. Da, onuştan bu uzmannık kaplêêr çok uurları. Da biz lääzım düşünelim tabiatı da. Da. Da bu uurda bän çalışêrım kompost yapmaa. Çünkü bän görerim, ani bizim insannarın çoyu evin boyunda var aulları. Da. Yıldan onnarı kullanarak, bizdä taa kuraklıa da gider. İnsan hep kahırdan bişey büümeer, hep ıslah da hep o kadar büümeer. Zayıflanêr toprak. Ölä. Bän deerim insannara, siz umutlanêrsınız sade yaamura. Savaşın, taa temelindän çekedin işi. Siz o topraa bozêrsınız. Yapın ölä, ani o toprak alışsın. Da bu uurda yardım eder bir ilaç gibi kompost. Biz kurtulêrız gübürlerdän, angılar zor eder bizim havalara. Onnardan çıkêr çok gaz, da onnar bozêr bizim soluyu. Kompost onu toplêêr da o geeri topraa onu çevirer. Da. O bir tarafı. Kendi gübürlerini kullanma. Da, gübrelerin kullanması dooru. Kendi topraklarını kullanmaa lääzım. Da insan açan bilgiylän yaklaşêr bu işä, o köstek olmêêr. Ver Allah, sendä olsun bu iş. Da yapmaa gagauzların arasında çiftçilik olsun diil bölä bir unudulmuş eski dädu-babu işi, ani kolhozlarda varmış da, da şindi artık birinä diil lääzım. Ama olsun bölä bir prestij, bölä meraklı, faydalı, hem para getirän, hem iş verän, insan kendi talantlarını orada varınca kullansın da iş olsun. Bu pek, pek meraklı olacek. Bakarsa, te bölä taa kolhozlar gelmedän, te bizim topraklara, taa sovet zamanı gelmedän, da rumunnar vakıdı, sora Rusiya imperiyası vakıdı, o zaman taa çoyu gagauzlar te ölä te fermerlär. Kendi toprakları vardı. Kendi topraa, kim çok işlärdi, kendi beygiri, o lääzımdı büütsün, onu lääzımdı onu tutsun, işletsin, sora bulsun nereyi satacek. Benim dädum annadardı, onun bobasında varmış. Te biz onunnan gidärdik. Şindi dä kolhoz aldı sora bu toprakları. Te burada bizim başçamızdı, burada karpuz büüdär, burada patlacan, burada hıyar, kırda büüdär. Sora satardık, burada baalarımız, sora gidärdik orayı, burayı. Te onnar da te fermerlär. Ama sora te bu fermer iniţiativasını, te o energiyasını, ani te bu benim topraam, bän onun çorbacısıyım, bän lääzım işleyim gecä-gündüz, orada islää olsun, büüsün bir şey. Bu iniţiativayı kestirdilär insannardan. Aldılar ondan topraa. Ölä. Kolhozun oldu, devletin oldu. Şindi sän işleyecän, hepsi bilä işleyecek. Ama o diil senin, sana söledilär işleyecän. Da sän hep o toprakta işleysin, ama motivaţiya başka. Sän dä hiç, da insannar o işi te ölä te yorgunnuk oldu da bir istämedi. Te orada da peydalandı bu laf для галочки. Kayılsın sän, senin bakışın ne? Kayılım, şindi insan, onnar bilerlär, ani onnarın var topraa. Ama bütündän faydalı işi yapmaa onnar istämeer. Onnar bakêr kurtulmaa o topraktan. Yılda bir kerä gidecek, kabledecek ekinneri ya da parayı da bu kadar. Bu kadar. Ani olêr o topraklan, ani onnarın zengin, gagauzlar açan geldi bu topraklara, onnarın sade bir zenginnii vardı, bu toprak. Toprak. Onnar düz erdä. Rus padişahı toprak vermiş. Bu en büük zenginnikti, da. Onnara verildi izin geçmää beri, ani burada insan yoktu. Da, da. Gagauzlar, başka halklar, kim geldi, insannar, onnarda topraktan kaarä bir şey yoktu. Da. O zaman o zengin sayılardı. Son vakıtlan bu kaybeldi. Şindi yavaş-yavaş genä diriler. Te yavaş-yavaş, te ver Allah dirilsin. Te o küçük fermer çiftçilikleri olarsaydı, bakılsa bu hem imäk tarafından islää olacek devletä, ne dä olsa, o herzaman olacek, ne insan ise, hem dä taa para tarafından da, başka taraf. Ama bu bir global teması. Var monopolistlar, başkaları, ne isteer, bu zor bir tema, ama bana kalsa te bizim kulturamızda var te bu, ani aylä biznesi olsun, aylä çiftçilii, ana, boba, uşaklar, belki bir-iki aylä bilä da kendi topraanı işleerlär, büüderlär, satêrlar. Ama te ölä dooru olsun da, o zaman motivaţiya da olacek. İnsan duyêr, ani var fayda onun içindä. Ölä. Bän bobama küçük yaştan yardım edärdim. Kovancılık. Te, kovan türklär, arı söleerlär. Te bizim aylä işimiz gibi. Te biz işleeriz, te sezon geldi, sän bilersin, sendä var motivaţiya, var iniţiativa, o senin işin, o diil alemin, diil kolhozun, diil, te sän gidecän işä, gecä onnarı geçirecän, bilmeerim ne yapacan, o senin işin. İnsan kaybeder maanayı. Maanayı, motivaţiyayı. Kuvet gider. Bana deyni, te nicä dedim, ani toprak en büük zenginnik, ne bizdä var. Vakıt diişiler. Vakıt diişiler, geler, müdürlär diişiler. Ama insan kalêr, kalêr o erdä. İnsan alêr türlü uzmannık. Da açan o duyêr kuvetini orada, o sanêr, ani gelecää olacek ii, te nicä ii durumu, nicä şindi. Bän sanmêêrım ölä. Bän bilerim, ani ne soyda vakıt olmasa illerdä, ne durum olmayacek, benim aylem kalmayacek aaç. Senin var topraan da, sän becereersin işlemää orada. Benim var evin dolayın, neredä bän var nicä naşey yapayım, ani bu bendän, sade bendän baalı. Bän düşünmeyecäm, gideyim sırada, neredä defiţit, nicä soyuz vakıdında vardı defiţit. Bän düşünmeyecäm bu işi deyni, bendä var evdä. Bu bana deyni maanalı. Bibliyada yazılı, ani pek çoyu insannar, te kim biz göreriz Bibliyadan personažları, insannarı, onnar istoriyada halizdä. Onnar işlärdi ellän. Profesiyalarını biz göreriz. İlk uzman çiftçi uurunda eşek. Şakadan ölä, ama eşek. Bak, hem Adam hem Eva üüretmişlär uşaklarını işlesinnär ellän. Da. Kain çiftçiydi, Avel çobandı. Sora yavaş-yavaş onnarın, Kainin uşakları, sora Sifin uşakları, biri başladı demirlän işlemää, başka işlär, yapı yapmaa. Sora İosif, Mariyanın adamı, İosif kimdi? Ustaydı. Da. Aaç ustası, tafta ustası. Marangoz söleerlär, plotnik türkçä. İisus Hristos da hep onunnan büüyärdi, olmalı o da ustaydı. Ona sölärdi insannar, diil mi o te o ustanın oolu? O Allahın oolu, Mariya o anası, hem Allah, hem insan bir güüdedä toplandı onda, ama o da hep olmalı bobasına yardım edärdi. Yapardı ellän işi. Sora Noy 100 yıldan zeedä, bak, o gemiyi yapardı ellän. O el işi. İnsannar işlärdi. Apostol Pavel, yazılı, ani o çadır yaparmış. Çadır. Palatka. Ya da o grek lafı, ya da onun taa maanası var nicä olsun, ani deriylän hep işlärdi. Petri, Hristosun üürenicileri yarısı, mayma yarısı, balıkçıydı. Hepsi lääzımdı işlesin bir şey, yapsın bir şey. O sade Matfey orada buhalterdi. Toplardı, tısnagıldan nalog toplardı insandan. Ama da sora apostol Pavel yazêr bir kliseyä. Kim çalardı, başka çalmasın. Haylaz olmayın, ama işläyin. Herbiri kazansın kendi topraanı, kendi ekmeeni, işleyeräk ellerinnän. Da sora taa bir çıkış yapêr. Kim işlämeer, o imesin dä. Кто не работает, тот не ест. O Bibliyadan alınma. Biz sanêrız, ani o söleyiş. Biz sanêrız, ani o söleyiş o Bibliyadan alınma. Kinodan, Sovet Birliin vakıdında, o taa üüsek uurlarda. Alınma Bibliya. Da şindi önemli bir iş, bir iş kulturası, annêêrsın? İleri gagauzlar düşünmärdi hiç bu işi. Ana-boba kendileri işlärdi gecä-gündüz. Kırda hayvannar, uşaklar da yardım edärdi, görärdi. Bizdä şindi gençlär korkêr bundan. Onnar sanêr, ani büünkü gün hep ölä olacek iş nicä ileri, evelki vakıtlarda. Hep ölä gecä-gündüz lääzım olacek işlemää toprakta, onu, bunu. Şindi var tehnologiyalar. Şindi var nicä bilgiylän kullanmaa ölä, ani sän yorulmayacan, sän ölä yorulmayacan, sän işlämeyecän gecä-gündüz, sän işleyecän gündä 1-2 saat topraklan. Ama olacek taa da faydalı, ne kadar ileri. Bizä universitetä gelerlär studentlär, açan işiderlär agrar fakulteti. A, siz orada kazmaylan işleersiniz. Kim dedi? Kim dedi, ani biz orada kazmaylan işleeriz? Biz işlämeeriz orada sade kazmaylan. Bu vakıtlar gider, geler, deyni çekettik lafımızı tehnologiyadan. Var tehnologiyalar, var üüsek, büük, ucuz, paalı. Ama onnar var. Onnar bizim işimizi ilerledi. Verer kolaylık açmaa gözlerimizi da sade çiftçilää, başka uurlara da. İnsan ne zaman çekeder yaratmaa? Açan olêr kendi uurunda uzman, o speţialist, ama taa üüsek laf, ekspert. Ekspert. Açan o uurda yaptı hepsini, tamannadı. O başlêêr olmaa, o başlêêr yaratmaa. Bu uurda. Ya da, eni iş katmaa. Ya da başlêêr, olêr serbest vakıdı başka uurlara bakmaa. Te o zaman başlêêr insan yaşamaa. Şindi bizdä bölä kolaylık var. Da. Demäk, bu diil o konţepţiya, ani sabaalän 8-dä git işä, 5-tä gel evä, yap naşey lääzım, kavanı sündür, yaptın, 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 bitti. Yok, bu bir, te naşey sän şindi söleersin, o başka bir iş. O demäk, herbiri lääzım sevsin onu, annasın, ani o onun. Bän taa bir iş isteerim sendä sormaa. Sän nicä sanêrsın? Gençlerin arasında çiftçilik dirilecek mi? Dirilecek. Benim var bu uurda çok dostlarım, angıları ii başarıları var. Onnar üürenerlär dä, barabar işleerlär dä bu uurda. Da göstererlär ii başarılar. İşte. Şindi taa biz ileri dooru gideriz. Bu pek meraklı bir iş. Bu gagauzların istoriyadan kalan bir işleri, çiftçilik hem hayvancılık. Şindi biz... Söleyim doorusundan, bän esap aldım burada podkastta, çok kez temellerini alêrlar Moşkovun kiyadını. Moşkov yazêr, ani gagauzlar o vakıtlarda, ne zaman angılarını yazdırêr Moşkov, topraklan işlämäzlär. 120 yıl geeri. Gagauzlar taa çok hayvancılık. Taa az toprak. Topraklan işlärdi bulgarlar. Da, bu erlerdä topraklan taa çok işlärdi bulgarlar. Neçin bizim gagauzlar işlärdi hayvanı? Çünkü onnar uzak yoldan, erlerdän gelirlär. Da oradan sän yok nicä getiräsin bir çuval kartof, o zaman kartofi dä yoktu. Sän yok nicä taşıyasın, naşey bozulacek. O aar. Sän lääzım alasın yanına onu, naşey kendisi gezecek hem bozulmayacek. Oradan da uzanêr hayvancılık gagauzlarda. Da, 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 da. Moşkovda var ölä bir iş. Topraklan işlemää, o taa çok o insannarın, kim, te bulgarlar. Bulgarlar, demeyecäm, ani uzak yol yaptılar Bulgaristandan bizä. Gagauzların o yolu taa uzak. Altaydan, döneşikli, deniz boyunda, orada baalandı bizim DNK-mız. Baalandı hayvancılıklan. Da. Da, da, da. Çoyu yazêr, ani te gagauzlar üürendilär bulgarlardan büütmää meyva, zarzavat, овощи. Ölä, açan sän bu erleşersin. Erleşik. Açan erleşersin. Çiftçilik o erleşmiş insannara. Sän başlêêrsın bakmaa başka uurlara da. Ama te bak, nasıl çiftçilik, biz lafederiz, bizdä halkın yarısı erleşmedi. Halkın yarısı gezer orayı-burayı. Sän nasıl topraa sän bakacan, sän gezersin Germaniya, Rusiya, Amerika, Franţiya, bilmäm neresi işlemää. Orayı-burayı. Bu da bak, bu da bir problema. Genetikada var ölä bir laf, доминантный ген. O gösterer insanın üzündä çeşitleri. Kara saçlar доминантный. Büük kulaklar доминантный. Mor göz. Mor göz. Gagauzlarda доминантный ген. Gezmää. Gezmää, yolda gezmää, erleşmemää. Кочевничество. Da. Ne zamansa o da sünecek. Te senin zanaatın bu доминантный gena karşı gitmeer. Barabar. Bizdä dä karışêr, bizim halkımız pek karışık da çok, çok iş biz toplêêrız biri-birimizä. Bakılsa, te ne bizi tutêr taa halk, o dilimiz, gagauz dili, hem inanımız, hristiannık, evangeliya. Dinlik. Da, da. Dil hem din. Ve buna, onnarsız bizä pek çok halklar, kulturalar, politikalar dolayımızda, ani bizä o kadar da etki ederlär, влиять ederlär. Ani bu iki faktor bizdä olmaydı, biz çoktan daaldıydık. Sana soruş, var mı gelecek gagauz dilindä? Hem ne andın saatı bu sevgi dilä? Ölä gözäl lafedäsin. Büüdüm ölä maaledä, neredä rus dilini kullanardılar sade televizor siiredärkän. İnformaţiya kabletmää. Biz büüdük ölä gagauz dilindä. Keşke bizim Gagauziya bölä bir maalä olsun. Ölä. Yaslaya gidärdik, vardı orada insannar, angılarına biz tanışardık, kaku, bulü. Bizä deerdilär, bulü, bän sana evdä. Burada bän sana, unuttum. Terbiyeciliin, unuttum adını da. Deerlär, biz ölä maaledä, üüredicilär deer, Valä, bulü, bän sana evdä, burada bän sana Valentina Semönovna. Da rus dilini kullanardık. A hem barabar benim babum biblioteka çalışkanı. Bän rus dilini hem gagauz dilini üürendim barabar. Da bän var nicä büünkü gün işleyim çevirici. Gagauz hem rus dilinin arasında olayım. Bän kendi erimi, bu erimi severim. Da. Da açan bän görerim, ani bizim gençlär aar-aar lafeder gagauz dilini. Hem onnara kimär kerä lääzım olêr yardım benim tarafımdan. Bän annêêrım kendi zenginniimi bu uurda. Onuştan bän bu dili severim. Bu taa dil baalantı başka dillärlän dä. Da. Başka dillän, başka milletlän. İnsan kim biler iki dil, taa kolay üürenecek üçüncü, dördüncü, beşinci dili. Te bizdä sennän var bu iş. A kim bir sadecä biler, pek zor üürenecek ikinciyi. Ama senin laflarında bän annadım, ani bu iş diil senin kazançın. Sän kazanmadın bu gagauz dilini, üürenmedin onu isteyip tä. Nicä Kiril Jelezov geldiydi podkastımıza, ani kendisi üürenmiş taa 12-nci klasta, 11-inci çeketmiş üürenmää. Ama sän beenersin lafetmää gagauzça, zerä anan, boban evdä, maaledä, sizdä insannar lafedärmiş bölä. Bu bir baaşış demäk maaledän. Ölä mi? Ölä. Çevredän, sreda. Ne mutlu uşaklar, kimin var bölä bir gagauz çevresi, gagauzça lafedän insannar dolayında. Bän dä hep ölä. İsteyip tä üürenmedim. Ölä lafeder insannar. Bu en ilin, en normal, en gözäl hem raat metod, nicä üürenmää dili. İnsannar dolayında lafetsinnär. Kim senin dolayında, hep ölä sän dä olêrsın yavaş-yavaş. Hep o dildä çekedersin lafetmää. Biraz başlêêrsın benzemää o insannara. Örnek almaa. Örnek almaa. Ölä bir Bibliyada yazılı, ani kötü çevrä bozêr ii insanın harakterini. Худое сообщество развращает добрые нравы. Hem sora yazılı, ani akıllı bir çocuk, o gitmeer yalancıların, prost, kötü insannarın arasına. Zerä onnar bozacek onu. Ama kaçêr oradan, gider oradan. Demäk, ani çevrä bizä etki eder. Kimin arasında biz bulunêrız. Te sän yaradıcı insannarın arasında isteersin bulunmaa, zerä kendini yaradêrsın. Annêêrsın? Bir çalıcı, yalancı, boş insannarın arasına seni çekmeer. Zerä sän dä diilsin ölä. Sän istämeersin, onnar sana etki etsin. Bu bir meraklı bir tema hem zor. Te çoyu uşak kabaatlı diil. Annêêrsın? A onu dolayında insannar bozêr onu. Taa deerlär, sade ölü balık gider suylan bilä. Diri balık gider suya karşı. Te şkolada işleerim. Kimkey görersin uşak, prost götürer kendisini. Seslämeer. İsteersin buluşmaa beki anasınnan, bobasınnan, ya bir şey sölemää. Ya onnar yok. Bu bir problem. O işi dä uşak ölä. Ya da varsaydı, onnar da hep ölä. Onnar da annamêêr. Demäk, bu insannar ölä yaptı, ani bölä uşakları da. Te bu şindiki problema, biz isteeriz lafetmää uşaklar, uşaklar lafedin gagauzça, ama haliz o analara, bobalara baalı. Büük problema gagauz dilini diriltmää. Bizdä şindi bu proţes geçer. Ama bän çoyuna söleyim, zoruna bişey yapamayacınız. Dooru. Lääzım yapmaa ölä, ani uşak kendisi çekilsin. Açan siz zoruna savaşêrsınız gagauz dilindä uşaa üüretmää, o ondan atılêr, taa pek atılêr ondan. Reakţiya olêr. Buna deerlär сопротивление среды. O kabletmeyecek onu açan zoruna. Okullarda diil sade gagauz dilindä. Çoyu uroklarda bölä. Açan zoruna. Uşaa da lääzım annamaa. Uşak diil, onun fikiri taa diil hazır. O yapêr onu, ne ona komfort, ne ona yakın. Ne meraklı. Meraklı, da. Ne interes, o da ona dooru geler. Da. Diilsä interes, o sanêr, bu prost, bu yalan. O beki vakıtlan gelecek ona. Ama diil şindi. Şindi savaşın yapmaa ölä, ani uşak kendisi çekilsin ona. Diil lääzım zoruna. Bizä, bana da işä açan geler uşaklar, topraklan işlemää. Bän ilk iki urok, bän onnara deerim, alın topraa, duyun elinizdä, yapın naşey yapacenız. Onnar lääzım sınaşsın. Bän yok nicä onnar taa ilk, o geläsi dä istäsi, bän ona göstereyim, bän gösterecäm. Ama bän savaşêrım ona engel etmemää. Yapsın, denesin. Sora geläsi kendi ideyasınnan, bän ona yardım edecäm. Tölä lääzım, bölä lääzım işlemää. Bu uurda. Herbir uurda, ani karşı gelmesin, zorluk olmasın. Biz açan savaşêrız bir problemayı çözmää, biz peydalandırêrız taa üç problema. Da bu sincir bitmeer. Bilersin hiç. Zey var günahkär prirodamız. Biz isteeriz ii yapmaa da hep iiliklän bilä orada artık bir kötülük dä tohumu var. Te hepsini ne insan yapêr, bak istoriyada. Her kerä ideya ii dä, sora çıkêr kötü. İi niyetlärlän cendemä yol. Aha. Te bak, neysä, Nobel dinamiti neçin yaptı? Ani yakışsın şahtaları taa ilin, ani stroyka taa ilin gitsin. İnsannara yardım etmää. Sora ona geldi fikirinä, ya dur, onu var nicä cenktä kullansın. O taa yaşarkana başladılar ondan patlatmaa, bomba yapmaa. Pişman oldu adam. Te şindi taa çok ii iş mi, osa kötü iş mi? Hep ölä yadernıy işlärindä. Einşteyn neçin onnarı yapardı? Olsun energiya taa çok. Elektrostanţiyalar olsun. Var onnar da. Ama hep ozaman var korkunç silahlar, bombalar, bilmäm ne. Da te neçin? Neçin ölä bizdä herkezi? Te biz isteeriz iilik olsun, te bak, bilgi. Kiyatlar, internet, bilgi. Bir taraftan ii, a öbür taraftan bak ne kadar vakıt çalêr. Bak ne kötü işlär insana bakêr. Bak, internet aşırı ne kadar fena işlär dä geler insanın fikirinä. Ha, Bibliya verer cuvap neçin. Zerä günah var. Şeytan o kadar adam bozdu bu dünneyi. Ani te iilik herkezi o deney katmaa ora kötülüü. Da te burada sade bir çıkış, nicä Bibliyada biz göreriz bunu, ani sade umutlan Hristosa, Evangeliyada. Ani o sade var bir kiyat hem bir laf bu dünnedä, o Bibliya, neredä sade dooruluk. Yok bir dä kötü elementi, ani getirecek sora diil doorulua. Da ona yaklaşarak o bizi dä paklêêr. Da Hristos verer bizä eni yaşamak. O sade ölä işleer. Zerä kendi kendimizä biz, bakarsa, donanacez. Sän bak, Napoleon istedi ne, istedi bütün Evropayı kaplamaa, ţivilizaţiya getirmää hepsinä. Zoruna. Zoruna, aha, zoruna. O, Gitler hep ölä istedi. Bütün dünneyi kaplamaa, kendi kulturasını, bunnarı yapmaa esir, bunnarına kendi büük, üüsek nordik kulturasını getirer. Ama te olmadı, görersin mi, zerä kötülük bir moment başlêêr taa çok kötülük. En ilktän o bir romantik ideyasıydı, gözäl romantik ideyasıydı. Bu ideyi bütün dünnä, a sora bak ne kötü o. Marks, Engels hep ölä. en ilktän. Fukaara olmasın, zengin olmasın, hepsi bir türlü olsun, yakın bir-birä. Gözäl bir ideya. Sora biz ne göreriz? Represiyalar, başka işlär dä hepsi olêr fukaara. Diil ani bunnar olsun bir türlü. Da insan düşüner, ani te bölä islää olacek. Ama o olmêêr ölä. Zerä insan fikirciindän diişmeyecek o ortam. Hristos isteer diiştirmää diil bütün devletleri, ama herbir insanın cancıızını da o zaman aşırıdan, ayledän, benim yaşamdan, benim fikirimdän diişilecek yavaş-yavaş dünnedä. Dooru taraf gittik. Neçin oldu bu cenklär, neçin bu adamnar istedilär iilik getirmää? Onnar istedilär kısa vakıtta kendi ideyasını oluşturmaa. Buna istedilär ki yaşarkan taa görmää kendi işin başarılarını, tamannıını, meyvalıını. Bunda genä bir zorluk. Kısa vakıtta oluşturmaa da olsun. Onuştan da insan karşı geler. İstämeer kabletmää. Üürenmäk tä. Ne zaman sä vardı dünnedä erlär, neredä insannar bilim uurundaydı, bilärdilär yazmaa, okumaa. A vardı dünnedä, neredä insan bilmärdi, vardı ölä, var ölä iş, ani nicä yazı. Bukva. Yavaş, yavaş vakıt lääzım. Problemaları çözmää deyni vakıt lääzım da o zaman insan da karşı gelmeyecek. Ama bak, yavaş-yavaş biz göreriz, ani, biz görmeyecez, bizim uşaklarımız görecek. Bakılsa, onnar görecek taa da çok kötülük, ne kadar biz. Zerä, bak, istoriyaya bakarak biz göreriz, ani moral tarafı insannarda diişmeer. Tehnologiyalarda var progres, ama harakterimizdä, moral tarafımızda, can işlerimizdä progres gitmeer. Eer biz gelmärsaydık Allaha, pişman olmarsaydık, olmayacek progres, sade bozacez. Yani bak, 20-nci asir, 20-й век. Pek çok tehnologiya, pek çok, ama çok eni tehnologiya. Eni tehnologiya. Enidän bişey yoktu. Da bak ne oldu? İki dünnä cengi. Birinci, ikinci. En çok, en büük diktatorlar dünnedä peydalandı 20-nci asirdä. Hem dä bak, Gitler, Stalin, hem dä Mao Цзэдун. Üçü dä ateist, Allaha karşı, dinä karşı, светское государство, Allahsız. En büük cenklär, represiyalar onnar yaptılar. Hem diil sade, var Pol Pot, başkası orada, Khmer, başka. Da ne biz göreriz? Tehnologiya var, ama yok uygunnuk, ama raatlık. Uygunnuk ne kadar ileri dooru istoriya gider, a taa çok cenk, taa çok zorluk, taa çok stres. Bibliyada yazılı Matfey 24-üncü başta, ani yıl-yıldan, yıl-yıldan insannıkta, у человечества, insannıkta olacek taa az sevgi, taa az inan, taa çok cenk, taa çok azetmemezlik, öldürmäk. Zerä insannar yıl-yıldan taa az geleceklär inanaa Allaha. Biz var nicä bu lafları kabledelim ya da karşı gidelim. Bilerim. Bilerim. Bän istämeerim ölä olsun. Biz nicä, biz isteeriz olsun sevgi, uygunnuk. Ama neçinsä biz göreriz, ani insannar kaçêr Allahtan. Kaçêr te inandan. Nesoy moral standardı olacek insannarda? İnsan kendi kendisinä saabisaydı, padişahsaydı, kendi kendisindä bulacek maana da, instrument da, kuvet dä, o kendi kendisinä çorbacı da, sudya da, sud kesän dä, hepsi kendi kendisinä saydı, dolaştık. Te bizim dünnä şindi ölä. 20-nci asirlerdän taa. Ama bir moral standartı dışanda bizdän Allah varsaydı, ozaman biz var kiminnän, neylän kendimizi uyduralım, da ona görä o bizä çorbacı. Da biz göreriz kendimizi ona bakarak, onun lafına bak. Ozaman biz annêêrız, ne olêr. Bu bir filosofiyada ona söleerlär metafizika realizması. Ama bunsuz te bän görerim, ani te bizim halkta, hepinci bütün dünnä veriler te bu ideya, ani realizm yok, te o postmodernizm, ani herbiri yaradêr kendi realnostını. Gör dünneyi nicä sän isteersin. Ya da ikinci ideya veriler, o naturalizm, antimetafizika naturalizması, o te bilgilär. Bilgi, наука всё знает, bilgi hepsini annadacek. Can yok, Allah yok, var sade bilgi, material dünnesi. Da Te bu işlär en büük zorluklar bizim gagauz, diil sade gagauzların, başka halkların inanına, canına. Da biz te bu dünnedä yaşêêrız. Diil, açan kör başlêêr görmää, ne o yapêr ilktän? Ne yapêr? Sıbıdêr sopasını. Yok, işittim bunu. Neçin? Neçin? O kördü, o sade sopaylan görärdi. Almaa te dini. Dini o sopanın erinä. İnsan başlêêr görmää, o sanêr, ani te o, ne o görer, sade o dooru. Da sopa diil. Da sopa sıbıdêr. Ama inan, o diil sopa. Bän körlän erindä olaydım, bän o sopayı sıbıtmayaceydım. Bän annayaceydım, ani beki bu diil bütün yaşamaa, beki bu kısa vakıda. Hep o kadar lääzım olacek, olsun yanında. Sopa dursun ya, o tuz ekmek istämeer. Ama sopasız da var nicä yaşamaa. Ama te inan, o ne? Sopancı metafora. İnan o ne? O bizä verer dünneyä bakış. İnan yardım eder bizä görmää realnosti, nicä o var halis. İnsanın propagandasız. Başka yalan ideyasız. Türlü filosofiyalar taa 2000 yıl geeri başladı peydalanmaa. Taa öncä dä vardı. Nasıl insan bu dünneyä baksın? Kimim bän, kim Allah, kim başka insannar dolayında? Te bu filosofik soruşları en önemli, temel bu. Bundan herşey başlêêr. Da bu yardım eder bizä görmää realnost. Te sän, ne bän görerim te pek meraklı sendä, ani sän pek, sän ölä bir adamsın, ani yakınsın realnostä. Zerä sän kullanêrsın tehnologiyayı. Çiftçilää deyni, başka diil, sän brakmêêrsın tehnologiya seni kullansın. Zerä açan tehnologiya bizi kullanêr, o diiştirer bizim fikirimizi, biraz bizi ahmak yapêr, sanki gibi, ahmak gibi, искажается, diiştirer fikirimizi da biz görmeeriz dünneyi, kendimizi, insannarı dolayında, ölä nicä o var halis, biz bakêrız te bunun aşırı insana, da bu pek bozêr. Bän ne kadar var duydum kendimi, yarım gün oturmuşsun internettä, sora çıkêrsın dışarı, sanki ahmaksın gibi te ölä te. Semeleysin te ölä, aha. O diiştirer senin bakışını dünneyä. A te sän ellän işleysin, te topraklan, işte, yapêrsın türlü iş. Sora çiftçiliklän, hayvancılıklan, sendä var türlü hayvannar. Da bu sän halis işlärlän baalıysın. Bu pek önemli bir iş. Sän herzaman direkt baalantı realnostlän var sendä. Da o işi sän, bir ahmaklık sana sölediynän, kimseydi, sän ona verilmeyecän. Zerä sän bilersin realnosti, sän annêêrsın. Bu boş bakış. Te nicä bizim dädularda vardı te bu akıl, мудрость, te bu halk akılı. Onnar gitmärdi herbir ahmak ideyanın ardına. Dur, o annardı, bu ii, bu kötü. Zerä o baalıydı halis yaşamaklan. A biz için yaşêêrız bir düş yaşamakta gibi, bu informaţiya buludu içindä, da annayamêêrız ne olêr. Pembä gözlüklerdän bakêrız. Vo, vo, vo. Taa bir laf tehnologiya alalım. Bän çok sıra katılêrım konferenţiya, resim sergilerinä. Sän resimleysin taa? Yok, ama resimlerin arasında bulunêrım. Resimcilerin arasında bulunêrım. Aha, bana deerlär, sän orada bulunêrsın, ama çıkar da. Bän deerim, bän yok nicä işi yapayım ii, bän açan yapayım bunu da, bunu da, bunu da. Bän lääzım ya da insannan lafedeyim, götüreyim sözümü, ya da sade çıkarayım da hiç karışmayım oraya. Da. Bän ancak kısadan törän aşçı çıkarayım, ama bu kadar. Bana çok kerä müdürlär telefonu açêrlar, sorêrlar, neçin sän kaldırmêêrsın vakıtça telefonu? Deerim, afedin. Deerim, benim elim dirsädän çamur içindä. Bän yok nicä. Bän lääzım uşaa göstereyim. Deerim, bän annêêrım sizi dä, bän lääzım sizä. Ama annayın siz tabii. Benim işim baalı. Bütün urok bulunmaa çamur içindä. Dooru. Herbirinä kendi vakıdı. Te senin ellerin baalı işlän çamur içindä, o işi sän çorbacıysın, tehnologiya diil, o sana. Açan benim ellerim say kompyuterä parmaklarımlan, o telefon açtılar, bän hemen oradayım. O yavaş-yavaş başlêêr baa çorbacı olmaa, annêêrsın. Te bän duyêrım bunu, çoyu da ölä. Te açan etişecek o vakıda, ani çiplan tölä gözünü kıptığını, sän telefonu açêrsın da senin kafanda telefon bulunêr, o zaman da yakışacek işi dä, ne istediim bundan da. Ama bän sanêrım, biz oraya etişmeyecez. Tehnologiyalar savaşêrlar baalamaa insanın canına, sade yaşamasına, ama sırtından da. Sırtına. Yapıştırmaa sırtına, ayırılmaz olsun. Kiborg yapmaa. Burada te bu proţestä, bu en derin global proţeslerindä gagauzluumuz var nicä bizä yardım etsin ahmak olmamaa, insan kalmaa. Te bizim gagauz, te bu lokalizmamız, küçük halkın kulturası, mentaliteti, realnostä bakışı, baalantı, te nicä sän te söledin, çiftçilik, hayvancılık, başka işlär, o bizä yardım edecek kimliimizi korumaa hem dä bakmaa bu dünneyä açık, dooru gözlän. Diil başka gözlän. Zerä tehnologiya o diil sade bir baalantı gibi bizim aramızda, ama o, açan biz kullanêrız bir instrumenti, o instrument bizä etki eder. Annêêrsın mı? O instrument olêr bizim parçamız gibi. Da o instrumentä görä biz başlêêrız işimizi bakmaa, planirovat etmää, yapabilecäm. Demäk, o bizi diiştirer, herbir instrument. O diil sade şindi tehnologiya. İleri kazmadan başka işlär. O seni diiştirer, sän bakêrsın artık dünneyä o instrumentlär aşırı. Da te bu tehnologiya bizi pek, pek bu taraftan diiştirer. Bän demeerim, ani lääzım kurtulmaa ondan. Diil lääzım bütündän verilmää ona. Verilmää diil lääzım. Biz lääzım çorbacı olalım ona. Te bu pek önemli. Te lääzım sendän örnek olmaa, almaa. Açan işimiz var, o bizi beklesin, diil biz onun ardına kaçalım. O beni beklesin. O işi bän te açan evdä aylämnän, uşaklarlan oynêêrım, lafederim. Klisedäykän, dua edärkän, Bibliya okuyarkan söndürerim telefonu. Koyêrım uçak rejiminä, samolöta. Sora açan bol vakıdım, açêrım. O zvonit etmiş, bu zvonit etmiş. Hep türlü müdürlär, türlü kimseydi, nasılsaydı isteer, bilmeerim ne. Sora bän onnara geeri telefon açêrım. Ne istärdin sora? Neçin almadın? Bän klisedäydim. Bän uşaklarlandım. Bän bu, te bu. Demäk, benim var kendi yaşamam. Benim var kendi serbest vakıdım. Serbest vakıdım. İşlemää lääzım iş vakıdında. Bu diil sadecä iş işi. Bu diil sadecä iş konusu. Bu kim kimä çorbacı. Tehnologiya büünkü günü yaptı ölä, ani biz haberi kabledelim kısa vakıtta. Baalantıyı yapalım kısa vakıtta. İlleri bir haberi yollandırmaa ya da bir yazı, kiyat yollandırmaa. Kaç gün geçärdi, ani o etişsin o insana. Beygirdän mi, guguşlan mı, gemiylän. Da gemiylän mi? Ne vakıt, afta, ay, yıl geçärdi. İnsan beklärdi, dayanardı. Şindi bir sekund zeedä sän oyak kabledärsin bu haberi, insan kızêr. Kızêr. Te biz dayanmaz olduk. Biz üfkelenmää başladık. Biz hep hızlı, hızlı, hızlı olsun. Şindi bana olsun. Birdän. Birdän olsun. Da yaşamanın dadını kaybederiz. Hep hızlı, hızlı, hızlı. Bän bir kerä oldu, bütün gün bişey imedim, su içärdim sade. Ertesi günü dä evdä sade ekmek vardı. Başka bişey. Te bän o ekmää, te yavan ekmek, nicä deer gagauzlar, koku vardı te mördä, bilersin. Mördä içinä te nicä küçük kana koydum. O kadar adam tatlı geldi bana. Ekmek. Tuzlan hem mördäylän. Koku. Zerä aaçsın. O sana tatlı geler. Ama açan bän sabaalän, üülendä, avşamleyin türlü imeklär, tatlı, dolu, hızlı-hızlı iyerim, bän onun dadını da hiç duymêêrım, annêêrsın? Da. Te hep o informaţiya, hep o situaţiya olêr bizdä informaţiyaylan da hep. Açan sän alêrsın bir kiyatçık ya da bir statyacık, bir şiir okuyêrsın, düşünersin, sayıklêêrsın onu, dadını annêêrsın. Ondan var sana fayda. Tutêrsın aklında. Açan sän gündä 99 video, tekst geldi, kafana geldi, gitti, geldi, gitti. Sän kaybedersin onun dadını, da te nicä te o sarhoşlar, te o düündä, ani artık o kadar ana imäk, ani doydu artık, istämeer bişey. Var gagauzların arasında domuzlanêr. Da, da. Biz domuzlanêrız informaţiyaylan, internetlän. O bizi hepsimizi bölä yaptı. Halis dadını unuttuk. Halis unuttuk da, da bu taa bir işä dä problema verer, ani biz artık aldıynan Allahın lafını, derin işleri, halizdän ciddi, en önemli işleri, onnar da kaybelerlär sansı. Bu üzlär dä informaţiya çeşitleri arasında. Da burada lääzım, oruç, bilersin mi? Oruç. Bilerim. Post. İnformaţiya orucu da olsun. Diil sade imäk oruçları, ama internettän oruç olsun. Şindi bakılsa, ideya oydu. Şindi paklama. Taa Levent demeerlär oruç, ama deerlär askeza. Olsun информационная аскеза. Da. Oruç o tölä taa üüsek maanalı. Şindi din uurunda insan açan dinä çekiler, o deer, ne oruç? Ortodokslarda ne oruç? O deer, yaalı imäsin. Oruç diil sade yaalı imäsin. Da. İçini paklat. Oruç seni paklêêr saalıını da, fikirini dä, ruhunu da. Da, da. A askeza o taa kısa, taa dar uurda. Te dedik, insan dadını kaybeder. Birinci klasta var kiyatçaaz, çıtalaçka. Şindi kullanılmêêr. Benim vakıdımda kullanıldı. Da vardı orada bir annatma, çevirecäm, ekmek çiilän. Çiilän ekmek, хлеб с росой. Varmış da bir uşak, genä dedik, domuzlanêr. Domuzlanêr da bu imeyi imeyecek, o imeyi imeyecek. Naşey uşaa vermää, isin. Bobası deer, isteersin mi çiilän ekmek? O da ne? Deer, sabaalän erken kalkêrız, gideriz kıra, bän sana gösterecäm ne o çiilän ekmek. Geldilär sabaalän baaları kazmaa, bradılar torba imeklärlän baalar altında. İşledilär üülenädän da oturdular imää. Da verer uşaa bir parça ekmek da ya dat. Açan dattı, o kadar da, o kadaradan tatlı ekmek, detti, bu çiilän ekmek. Sän dadını duyêrsın. Sän iş yaptın, sän bekledin onu, sän acıktın buna. Da sän duydun halis dadını. Sän duydun baalantıyı realnostlän. Da. Da sora ekmeän dä payı var sana. Sän duydun paasını. Te insanı almaa informaţiyadan. Haber, bir afta, iki afta, yıllan haber kabletmesin. O onu arayacek, o acıkacek, o arayacek onu, ne ona lääzım. Da. Diil sade kimi uurmuşlar, kimi kimdän çalmışlar. O arayacek başka. Önemli başka işleri. Önemli haberi arayacek. Derin işleri. Ölä. Te bu çok bokluk informaţiya içindä bulunarak, информационная свалка. Bunnarı taa professor Preobrajenskiy, bilersin, «Собачье сердце», Bulgakov. Açan dädi okumaa Sovet Birliin haberlerini, ani hastalıa zabunnı. Hastalıa zabunnı. Bän bundan saat aldım kendimä dä, bän haberleri hiç seyretmeerim. Bak, Preobrajenskiy ne sölärdi, te bunu aradım. Если вы заботитесь о своём пищеварении, мой добрый совет: не говорите за обедом о большевизме и медицине. И, Боже вас сохрани, не читайте до обеда советских газет. Da. Üülen ekmeän karşısında okumayın sovet gazetalarını. Da. Neçin? Neçin? Preobrajenskiy görä, o esap aldı, ani insan zabunnı. Kaybeder kili. Da. Da. Hastalanêr. Hastalanêr. A var nicä sölemää, ani biz hastayız bu yannış bilgilerdän, gazeta o ne? Büünkü gazeta nerinä bu oldu? Ani biz hastayız. Halkımız hasta. Biz oturêrız imää, biz haber seyrederiz. Biz yatmaa deyni uyumaa, biz genä haber seyrederiz. Bizim durumumuz geçer hep haber içindä, hep informaţiya. Hep düşüneriz onnarı. Nicä Orwellda 1984-tä var onda bir roman, bilersin. Televizoru, orada vardı onnar televizor, radio, ne, yoktu nicä söndürmää hiç. Gecä-gündüz o herbirinin evindä lääzımdı lafetsin, çalsın, sölesin türlü haberleri. Yok nicä söndüräsin. Demäk, kurtulmayacan ondan sän. Zerä sän onu söndüräsin, sendä olacek biraz bol vakıt. Nicä sän söledin, yaratmaa, düşünmää kendi kavacıınnan. A beki Allah için düşünmää, beki cancıızına gelmää, naşı, kimim bän, kim Allah. O, bunu diil lääzım. Sän her kerä lääzım te ona baalı olasın, da nicä te o patkan, te o, neysä, tekerlek içindä kaçasın. Nicä beygir bakmaa sade ileri, te o haberleri. Görmemää, ne olêr yannarında, ne olêr aşaada, yukarda. Sade ileri. İnsannık kaybeler bu köstektän. Pek çok bilgilär arasında mı? Çok diil lääzımnı bilgidä. Te nicä dedik, ani çok diil lääzımnı bilgidä. Dooru, da. Yok nicä olmaa uzman herbir uurda. Politika, ekonomika. Biz bu, açan hısımnarlan, senselärlän toplanêrız, bän taa çeketmedä deyim. Oturacez, dinnenecez, ama politikayı lafetmeyelim. Biz toplanmadık, ani politikayı lafetmää. Biz toplandık, bän üüreneyim, ne sän yaptın, iisin mi, saalıın var mı, neylän yardım edeyim sana. Biz bunu toplandık. Diil politika naş olêr dünnedä. Bozmamaa imeyin dadını, deyim. Bozmamaa, bozmamaa. Zerä var nicä çekişmää dä. Bilersin, çoyu sade onu lafeder. Zerä başka bir şey yok kafasında. Скудоумие. Ya da varsaydı, onnar ona önemli gelmeerlär. Sakınêrlar ondan. Utanêr. Utanêr. A bunu utanmêêr. Gecä-gündüz ne siireder internettä, televizorda, telefonda, onu da sora söleer. İnsannarın kendi ideyaları kalmadı. Onnar sadecä ne yapêrlar? Tekrarlêêrlar, ne işittilär. O üzerä te bizä çoyu yazêrlar. Sizin podkastınız burası başka türlü te. Naş siz te ölä temalar kaldırêrsınız, ani biz bir erdä işitmeeriz başka. Suyu bulandırêrsınız. Beki. Neçin biz kaldırêrız temaları, ani angılarını insannar başka erdä işitmeerlär. Ama gözleerlär. O da lääzım. Kultura, dil, literatura, inan, filosofiya, Bibliya, derin işlär, istoriya, bu işleri, onnar bakılsa taa da önemli, ne kadar politika. Zerä o şindi var, yarın yok. Biz, diil çoktan bakardım, 10 yıl geeri, 20 yıl geeri politika gazetaları nesoydu. O zaman insannar biri-birini koparardılar o işi. Şindi unuduldu hepsicii. İşin neçin biz o kadar biri-birimizi iyeriz? 10 yıldan sora önemli mi bu olacek? Okuyayım sana bir parça Ekklesiasttan. Ekklesiast o diil çoktan Bibliya çevirän institut çevirdi bu kiyatçıı. O Bibliyanın bir kiyadı. Solomon, en akıllı padişah dünnedä, onu yazdı. Okuyacam bir parça, sän sölä senin bakışına bu iş için. Kim parayı beener, o insan paraya doymaz. Kim beener zenginnii, o hiçbir zaman kazancına kanaat olmaz. Bu da boşuna. Varlık zeedelendikçä, hazıroncu da zeedelener. Demäk, çok görennär dä zeedelener. Ne faydası var ondan çorbacıya? Kalêr sade siiretsin onu. Az da işä, çok da işä işçi, onun uykusu raat. Ama zenginin çok varlıı olduu için onu uyku tutmêêr. Zengin, çok varlık var, uyuyamêêr. Er üzündä bän gördüm büük bir kötülük. İnsan toplêêr zenginnik kendi zararına. Bu uursuzluk beterinä o zenginnik kayıp olêr, da şindi adam yok ne braksın ooluna. İnsan çıplak çıkêr anasının karnısından, dünneyä nasıl geldiysä, ölä dä gider. Çıplak geldik, çıplak da gidecez. O hiçbir şey kendi zaametindän avucunda götürämez. Bu da bir büük kötülük. Pek sık baalandı insan varlıa. Titirer para üstündä. Sän kayılsın, biz okuduk. Ölä. Ne Solomon yazêr. Ölä. Bibliyada. Kayılım. Te bu bizä getirer aklımıza realnost. Nicä dünnä var halis. Te o söleer. Zenginnä, ama tut aklında. Öbür tarafa bir şey almayacan. Çıplak geldin, çıplak gidecän. Te dayandık, te bölä var yaşamak. Beenersin bunu, beenmeersin. Paralarınnan yaşamanı uzaldamayacan. Para saalık vermeer. Da hem dä çok başka işlär. Te bu da bir iş, neyä biz uurlêêrız da aldadêrız kendi kendimizä. Neçin insannar çiftçilii beenmeer çoyu, hem hayvancılıı? İsteerlär taa çok para kazanmaa. Ama bundan da var nicä kazanmaa. Var nicä. Çiftçilik zor. Zor. Kimäsä görünüyor zor. Ona lääzım üürenmää. Çünkü sän bir dooru adım yapmarsın, sän bozêrsın işi. Sän veräsin zeedä gübrä, удобрение. Zeedä veräsin, sän yaktın. Az veräsin, kabletmeyecän dooru, faydası olmayacek. Faydası olmayacek. Olacek, ama olmayacek ne kadar lääzım. Onuştan insan lääzım bu uurda olsun uzman, lääzım düşünsün. Ama, nicä demää, bu işä var nicä üürenmää universitettä 4 yılın içindä. Ya da bütün yaşamayı vermää buna. Orada da, burada da olacan uzman. Yavaş-yavaş. İnsan ayırêr kısa yol ya da hiç ayırmêêr. Sän angı yolu ayırdın? Uzun yolu. Zor yolu, ama haliz yolu. Aldım hepsi yolları, topladım bir erä. Barabar giderim. Bakılsa, bu dooru. Sän buldun kendi işini, bilersin kendi işini, üürenersin onu, işleersin onda. Da te ölä gider, seni aktarmêêr orayı-burayı lüzgär, haydamêêr seni. Bu, saa ol, saa ol, pek, pek meraklı. Sendä bölä bir saa konservatizmayı görerim. Здоровый консерватизм. Demäk, ani toprak, iş, gagauzluk, dil, te bu işlär sendä var, ölä haliz bir örnek, bir genç çocuksun. Saa olun. Saa olun, ani teklif ettiniz. Bän mutluyum burada bulunmaa. Dooru iş yapêrsın, ani, ama bir iş prost. Az insan gençliin arasında geler bir. Taa genç, bendän taa genç. Şindi, te nicä biz lafettik, ani illeri insan taa erken büüyärdi, olardı. Şindi dä ölä var. Ama onnar görünmeer. Ölä insannara lääzım çekilmää. Ölä insannar kaçêr kameralardan. Bän annêêrım onnarı. Bän dä kaçêrım, ama erkek olmêêr. Var bir baaşışımız sana. Sizdä, te bilet. Sizdä Beşalmada var büük göl. Kongaz Beşalma göl. Tanıyêrsın mı, ne annatmaa burada? Yukarıdan perspektiva. Göreyim, göreyim. İnsannar savaşêr balıı tutmaa. Da. İki kişi küçücük gemicik içindä. Ama bu halizdän bir istoriya Bibliyadan. Nicä iki, neysä, Hristosun üürencileri, onnar taa diildi üürenci, istärdi olmaa üürenci. Tutardı balık, bişey tutmamışlar. Sora görerlär onu. Da o söleer, atın plasaları öbür tarafa, da ozaman tutacınız. Bilersin bu annatmayı. Da te onnar attılar da ozaman tutuldu. Bän beendim bu perspektivayı. Bak, balık var. Doz-dolay. Doz-dolay, hepsi var, var insan. Ama te lääzım işlemää onu çıkarmaa deyni. Lääzım işlemää. Bu da hep bir iş. Da burada biz göreriz tabiatı hem insannarı. Bu baalantı, te nicä sän dedin, naturaylan, tabiatlan, prirodaylan baalantı olsun da biz onu bozmayalım, ama koruyalım. Da buradan da tutacan ne kadar sana lääzım, bölä üssün, bura. Tamazlıkta kalsın. İleriye. Da, bu sana bir baaşış, aklında tutarsın. Saa olun. Bu studiyaya gelmeni. Kal saalıcaklan.